Атренинг азкуп ҳтәылаҿы аусҭгылара знапы алакуи, уи хацзыркырц згәы иҭоу, иметодқәас изықәныҟәаларц ахәҭоу уи хралан иҟаларц азы. Анаплак алҵшәа бзиақәа аанарԥшырц изызхьаԥштәу ахырхарҭақәа дырзааҭгылеит атренинг амҩаԥгаҩ, Краснодарантәи ааԥхьара змаз абизнес-консультант Васили Птицын. Аусҭгылараҿы макьана ԥышәа змам, аха анаплак аиҿкаара згәы иҭоу рзы иҟаҵатәу азҵаарақәагьы ирылацәажәан атренинг аҿы. Аԥсуа усҭгылаҩцәа рзы ари ахҭыс крызҵазкуа усуп. Избанзар, ара ироуеит алшара Урыстәыла еицырдыруа аусҭгылаҩцәеи дареи еибабарц, игәныркыларц адырра ҿыц дара русураҿы ирыхәо. Ари аиԥылараҿы еиҳараӡакгьы азҿлымҳара рырҭон анаплак аҩаӡара ашьҭыхразы аус зыдулатәу аганқәа. Убри аҟынтә ирацәан аиԥылара иалахәыз атренинг амҩаԥгаҩ ирҭоз азҵаарақәа. Иазгәаҭатәуп араҟа аҿар рахьтә ишыҟаз аусҭгылараҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо реиԥш ахатә наплакқәа аԥызҵахьоугьы. Васили Николаи-иԥа имоу адыррақәа абра иҳамеидарц абра ҳаизеит, реиҳараҩык аҿар рхаҭарнакцәа роуп, абизнес знапы алаку, насгьы знапы алакырц згәы иҭазкыз ауаа, аизара алагаанӡагьы абра еизаз алахәылаҩцәа зегьы ҳахьеицәажәоз иаҳбеит азҵаарақәа рацәаны ирхианы ишҳамоу. Аҿар ирымаӡам аҭагылазаашьа рхы аадырԥшыр. Аус ушьа рдыруеит, дара иҟарҵо аус рдыруеит, аха уи аӡыргара рцәыуадаҩуп. Убри азыҳәан абри аҩыза атренинг иахьа иахәаԥшыз роума, мамзар уаанӡа иҟаз атренингқәа рҿы зхы алазырхәыз роума, даара ацхыраара дуны ироуеит дара рус, рнапы злаку аус аҿы. Ари имҩаԥысуа атренинг даара интерес аҵоуп са саразы, избан акәзар, Урыстәылантәи иааз абизнес аконсультант иаҳзеиҭеиҳәоит абизнес знапы алакызарц зҭаху ауааԥсыра ишрылшо рхы иадырхәарц еиуеиԥшым абизнес аԥҟарақәа. Анаплакыҩцәа ирзеиҿкаау атренинг мҩаԥыслоит ҩымш, уи рҽаладырхәыр рылшоит изҭаху зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.